Harflerini mi getirdin Doğacığım? Evet istedim. Seni çizebilirsin. Evet, harflerinle kule mi yapalım bugün de? Evet. Yap bakalım. Onu buna da başlayalım. Hı. Ben de bu harfi koyacağım. Ben de bu harfi koyacağım. O hangi harf? H harfi. E harfi. H harfi. H. He. Hı. Z harfi. Bu da U harfi. R harfi o halacığım. Harfi. R. Y. Hı. P harfi. Ve ben bir tane S harfi koymak Ben de istiyorum. bunu koymak istiyorum. Q harfi mi koymak istiyorsun yani? Bunu da koyacağım. Hı. Ama çok oldu. Çok mu oldu? Evet. Fazla oldu değil mi? Sanki fazla oldu değil mi? Yıkamayacak bir şey. Şimdi yıkıyoruz. Bir, iki, Çok mu güzel? Allah Allah. Baba. M harfini yerleştir. O hangi harf? Ye. L harfi. Evet. Yerleştir bakalım L harfini. Şöyle önüne doğru çekersen daha rahat bulursun alacığım. Hı. L harfini yerleştir. Peki elindeki harfin rengi ne? Ye. Harfi. Tamam da rengi ne? Rengi harfi. Evet. Aferin. Çak bakalım. Çak Ya. Yaşasın. Acaba nerede? Elindeki harfin adı H harfi. Ye harfi. H yani Hamide'nin N'si. Hamide senin babaannen. Hadi şimdi bir tane daha harf bul. Bir önce bunu geçtim. Hangi harf o? B harfi. Sen sesli söyle. B harfi. Hangi renk peki? B. U. B. U. Yeşil değil mi? Yeşil. Hmm. Ama bunu nereden göreceğim? Ters çevir onu. Ters çevir. Evet şimdi oldu. H harfini de yerleştir. Evet. Şimdi bir tane daha harf seç. Ben seçeyim bir tane harf. Ben de buna. Hangi harf o? Gaz. N harfi. Nasıl? Bul bakalım N harfini. N, Z değil. Hayır o değil. Evet çok benziyor ama değil. Biraz daha bu taraflara bak bakalım. Evet buldun. Yaşasın. Aferin sana. Ama yapmadım. Ama halacığım çevir onu. Çevir. Ha, aynen öyle. Yeşil değil mi onun rengi de? Halacığım böyle çevireceksin bak. Hı, gördün mü işte şimdi tamamlandı. Ben bunu seçeceğim önce. Aa işte o da. Hı hı. Acaba ne işte? Para. Nerede? Orada. Hı hı. Gel bunu alayım. Nerede? Hadi bul bakalım. Bu biraz zor değil mi? Hadi bul bakalım. Sence orası mı? Evet. Hayır orası değil. Sen onun neresi olduğunu gayet iyi biliyorsun. Evet işte burası. Değil mi? Evet. Hadi şimdi bir tane daha harf Ben seç. bu. Hangi harf o? Anga al. R. Ye. Evet. Çok yaklaştın. Çok yaklaştın. Hayır, hayır, hayır orası değil. Daha demin çok yaklaşmıştın. Nereye? Beni. Nereye? Şuralara bak, şuralara. Evet, işte burası. Bonaka. Ve Z harfi Geldi. ve U harfi. Merhaba. Evet. Ve S harfi. Gelsene ne? Hı?
ve Harfi. P harfi. Harfi. Diğer harflerin nerede? Onlar kaybolmuş ne yazık ki, değil mi? Çiçek benim. Dökelim mi? 1, 2, 3. Çok eğlenceli değil mi? Şimdi bunlarda yazı yapacağım. Ne yapacaksın? Yazı da yapacağım. Hmm. Babaanne yap. Babaanne mi yazacaksın? Babaanne. Ahmet'in anne. Ahmet'i çok seviyorum ben. Kimi çok seviyorsun? Ahmet'i. Hamide kim? Babaanne. Babaannesini çok seviyormuş. Babaannesinin adı Hamide, değil mi? Evet. Hı hı. Tren mi yapıyorsun harflerinle? Evet. Şimdi, Cihan yapıyor. şimdi de trene mi geçtin yani? Evet. Şimdi seni Cihan'a geçtim. Dikkat et, düşme, tamam mı? Hı. Çok çok dikkatli ol, tamam mı? Ben abiyle beraber gezeceğim. Hı hı. Bir sayar mısın orada kaç tane harf var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 8, 9. 10. Evet, çak bakalım. Şimdi ne yapacaksın? Ayağımı buna da batacağım. Ama ayağına batabilir. Ama batamaz. Hayır, ayağına batar, üstüne basma. Ayağın uf olur. Ha, böyle mi geçeceksin yani? Yuhuu! Çok eğlenceli. Hello. Çok mu eğleniyorsun? Evet çok eğleniyor. Hua! Şimdi annesi bombomu. Ayıcık bonbon da mı yapacak? Yoo. Caza. Ayıcık bonbon da mı yapıyor yani? Ben okuyacağım. Hı. Hadi bakalım. İşte Doğa tam bir Herkül gibi. Arkadaşlar. 1, 2, 3 başla. Yaya. Yuhuu. 1, 2, 3 başla. 1, 2, 3 başla. 1, 2, 3 başla. Yeah. Şuu. 1, 2, 3 başla. 1, 2, 3 başla. Go. Yuhuu. İşte harikaydı. Çak bakalım. Bir tane yapar mısın burada bekleyin? Burada mı bekleyeyim? 1, 2, 3 başla mı yapayım? Evet. Tamam. 1, 2, 3 başla. 1, 2, 3 başla. Ya. Uhu, işte harikaydın. Hadi bir hoşça kalın de. Hoşça kalın.